rijak. Mo naithoka, mo mal, mo bo rwjao. Hinkhe. Hi, hindi. Ang chala. To basi please ekbar photo pore ana do khe. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hingke tei normal vlog lam soko tini hingke ang vlog phaijak norokno ang tini phunuknai. Tini hingke Kumari Madhu Tur Kusrodi mela himani borok khoroktamni kahini ni mela. Hingka hingka aboni bagwi ang naina phaikha. Ani bwsano kairok kaikhaka bini baba bai. Hingke miyani, miyani phaikhe cholikha, hingke tini khe ang phaiwi kuchuk oro bwsajak mama songno gari oro oro thangkha, hingke ang tongo. Yango hingke Agartala thangma road eko yang hadi Agartala, hingke yang Tasing para thangma ta, hingke tei kaisa tongo oro last ta tinta bupora, hingke ang phasing hingke ang khama dikholo hingke ang khai. Mela o thangmani. Nini ta khuna je ani channel subscribe khai, subscribe khaidi, comment khaidi, share khaidi. Oro. Tak tam tam tukha nokno phunuknai, ihimo bwsa si dele wng bwskango, iko mo bo tukha, ihimo bokrok ngana. Oro Sprite khuyung hingke. Ha, thokmani hinwi. Mo bwswk eko bwswk nangkhana comment khai sabai di. Obo duita, tei eko twi ni mwnai cup rok bo tubukha. Mo mar khe rwja rwja eko. O, tamo dabok tongkha. Eko mo bwswk nangkhana comment khai sabai di. Obo rok tubukha. Khai takari, tei hani kok rok tubukha. Wngkha mai mui khokjanani hin. Yang borok mwtwi na naithokka, comment khai sabai di. Comment khai sadi, comment no naithokjakha hinkhe, ang khai naithokjak khe tubuo. Omo hai rok ahai ni puro manmani. Agartala rok thang paiya hinkhe chwng hai, rang puisa kwrwi rok thangwi da paimani. Mela wngo hwnkhe ba thangwi mana mano hwn thangmani ma ma mukha. Hwnkhe ta khe piyang phunuknai. Piyang bo agi paimani khai wngkha jat ta. Char kuna jat hwnkhe wngkhe bikhe round tubkhai ko round kiting jat. No naithoka mo mal mo bo rwjao. Hwnkhe omo no naithok sa omo hai colour khe kusuo. Hwnkhe tei piyang pasta tubuo ang. Hwnkhe mo hai eko. Moso naithok jak bai liya na? Colour. Bo blue colour naithok jak gani. Bo bo bisi naithok ka. A manwi twimani bisingo sabai di. Comment khaiwi. Hwnkhe. Hi hindi. Ang chala kaham hindi. Joto nono lamsogo hindi. Comment khaidi hindi. Share, like, subscribe. Chwngno follow khai tongdi hini. See you hini. Bo English hapta see you, see you ma hini. Tata, bye bye, see you. Hingke tabuk hingke ang nai phunuknai. Video khlai jeng tongmani srap tong ang nogo tongkha hingke aboni bagwi khlaiya. Mobile. Ani camera stand kwrwi bwla. Bhagwan yakung camera riwi se. Iko bisa kamu kan perlu sini deh. Iko sini deh ya. Mon ba sat sini sini bo sat bai. Khat man khat ni ba kokano. Mo sat de kwcham no sini da sini da. Omo khe siri ani. Gai. Sini kwrwi mwkhang rok kung kaham khe kari maya, abono chaknai bo kwrwi, hinkhe kar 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 nugwi kwtal wngwi ani bwsla khe thangna kirijagwi swrabo sai chwng manliya. Changmai tongo. Phone, phone, phone no kaisa o dakon. Hinkhe aswkno next video o nukphinai norok ano.